Jesu a sih laitak koi ah om? A kha pen Pasian ahihna hi pah maw? Si i cih ciang bang a gen nuam hiam? Jesu a sih laitak koi ah om cih ciangin ah hong dong pen i ngaihsutna ah a pumpi le a kha koi ci hiam? A kha, Jesu kha pen Pasian ahihna hi pah hiam? A ci hileh kilawmsa ing in ah tua danin ah hong dawng leng. In Topa Jesu pen i theihsa mah bangin ah, za ah za mi hi, za ah za Pasian hi i cih mah bangin amah pen a tuampian mahmah hi a, Pasian ahihna ah za ah za Pasian hi a, mihing ahihna ah zong za ah za mihing mah hi. Ei mihingte in ah, mihing i hihna ah ci ni, kha nei hang a pumpi nei hi hang. Pawlkhatte in ah lungsim, kha, pumpi ci-in ah, thum a khen zong om hi hang. In, kha ci ni in ah tua a tawntung a ding pen, Pasian in hong muap hu kha pen, tua kha le hih i muh theih teng ci mai ni. Tua hi in ah en hih teng i neih, a nih a i neihte, mihing i hi a, Topa Jesu in zong mihing ahih leh hih tegel zong nei ding a, amah pen Pasian ahih teh, aman Pasian hihna khat na nei in ta teh, mihing kha le mihing pumpi a nei hiam ci, thum Pasian hihna tawh, mihing kha tawh, mihing pumpi tawh a nei diam ci, tua teng tawh kizom ngeingai le kilawmsa ing. Hong dong pen i lungsim ah tua teng om le kilawmsa ing. Tua hi in hih thu tawh kisai i kikup nadingin ah, a masa in ah bang phawk leng ut i hiam cih leh, mihing hong kipiansakna tawm ngaihsun, kikum phot ding hi hang. Mihing pen Lai Siangtho sung i et ciangin ah, i nu gil sungah i tuisik ah i om ci mai ni, mihing ah i kipat le i kha a nih ah a om khawm, hi pah a, tua panin ah khangto khangto in ah, tua panin ah a kisuakkhia mi, hong kici a, a pualam hong kimukhia thei suak hi. A kipatna panin ahih leh pumpi a om hun le kha a om hun a kikim a Pasian in hong bawl hi ci-in ah Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. In tua hi in tua upna pen, traduction, kici in ah, traduce cih pen, Latin kam hi ngel danin a khiatna pen, hiang, lenggah hiang cihna hi. In lenggah hiang cih ciang lenggah gui om a hiang om in ah, hih dan a kizom. Tua pan a hong pai dan hi ngel in, traduction theory kici in mihing pumpi le kha a nih a Pasian in ah pian khat a hong piangkhawmsak tua upna hi. Lai Siangtho tawh zong a kituak pen hi. A dang upna nih om lai in ah, a khat pen bang hiam cih leh pre-existence kici in ah, tua upnate, tua upna neite in bang ci uh hiam cih leh mihing pen a tunga Pasian in kha tampi tak a na bawlkholh hi in ah, khate bek a om khin zihziah. In tua a om khin zihziah, bangtan hiam khat khit teh ei i pian ding ciang, gentehna kei ka pian ding ciangin ah ka pumpi ding ka nu gil sungah a om teh Pasian in tua kha a omsate khat la in, tua hi kei pumpi tawh hong gawm ziau in ah kha le pumpi hong suah hi ci-in ah pre-existence cih upna neite in tua danin gen uh hi. Tua dan pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Bang hang hiam cih leh tua dan hi leh, Adam i sung pana i luahsuk mawhna hoh ci ding hiam, Adam sunga i mawhna tua tawh a kipaikan thei lo ding hi hang. Lai Siangtho in ah Adam sunga mawh hi hang ci hi. Tua hi in tua pre-existent view dan a nei hi lehang bel i kha a tuam hi ding ahih manin i pumpi bek a mawh hi ding a, i kha pen mawh lo ding hi. In Lai Siangtho tawh kituak lo hi. A dang khat pen in ah bang hiam cih leh creation view kici in ah, tua in ah bang ci hiam cih leh mihing pumpi ding i nu gil sungah i om teh, mihing ah i kipat lian leh Pasian in ah zong, kha khat na na bawl in a tuam vilvil a, hih i pumpi pen i nu gil sung pana hong kipan hi in ah, hong omkhia hi in ah, tua le Pasian in kha bawl tawm in, tua ciangin ah tua tegel hong gawm ci, creation ci hi. Tua zong, Lai Siangtho tawh kituak zo lo hi. Ahi zongin dena i gen masak traduction theory i cih ahih leh mihing pumpi le kha a omkhawm Pasian bawl khat a hong bawl khawm ci ni. Tua hi in ah Lai Siangtho tawh kituak penpen hi. Tua upna tawh tun, dena dotna pai kik lehang, mihing pen kha tawh pumpi tawh a om i hih manin, i sih ciangin ahih leh hih i pumpi i lungsimte ci mai ni, i pumpi si a, ahi zong i kha ahih leh ong neipa kiangah ciah hi. Piangthakte Topa kiangah ciah a, piangthak lote hell gamah pai uh hi. Nitawp ni cianga thukhenna meilipi ngakin ah hell gamah om uh hi. Tua hi in, kha le pumpi om in ah, mihing ah i pian khit nak leh i pumpi, a diakdiakin ah i kha pen a tawntung a ding hi ta hi. Piangthakte tawntung nuntakna ah, piangthak lote tawntung sihna ah, ahi zong tua mah zong hun khatte hih pumpi tawh kigawm kik lailai ding ahih manin, mihing ah khatvei i pian khit nak leh mangthang suak cih bang a om thei nawn lo ding hi. Topa Jesu ahih leh a mihing hihna en lehang, mihing hihna khempeuh nei hi. Pasian hihna en lehang zong tua mah hi. Ahi zongin ah ei mihingte tawh a kibat lohna khat om hi. Tua pen bang hiam cih leh Topa Jesu pen leitungah mihing pumpi tawh a ci ni, mihing hong suah ma-in amah om khin hi. Johan a lian 1-na sungah a kipat cilin thu om, tua thu in Pasian tawh om in, tua thu in Pasian ahi hi ci. A nuai-ah sim suksuak lehang, tua thu in si le sa hong suak in ah, tua thu in eite lakah hong teng suk hi ci-in ah, Topa Jesu mihing hong suahna tua danin gen hi. Johan a lian 8 a neu 58-na ah, Abraham pian ma-in kei ka om khin hi, kei ka om hi ci hi. In om khin zong ci lo, kei ka om ci, mate I was ci lo in I am ci ngiat, mate ego eimi ci in ah, Abraham pian ma amah om khin. Tua hi in Jesu Khazih mihing a hong pian ma a ana om khin lua. Eite, ei mihing takte i hih a leh bel, mihing a i pian tawh i kha tawh a vek a om khat a hong om ci mai ni, Pasian in bawl khat a hong bawl. Ahi zongin ah Topa Jesu ahih leh, ana om khinsa hi a. Tua ana om khin pen, incarnation ci-in ah, mihing a hong piang ahih manin ah, ei mihingte tawh i kibat lohna khat tua tengah om hi. Mihing taktak hi lo maw ci leng la, mihing taktak za a za mihing mah hi. Pasian zong hi a, mihing zong ahi hi. Tua hi in a sih ciangin tua i leh koi ci bang hi ding hiam? Ei i sih ciangin ah i kha le i pumpi a kikhen hi. Si cihna i a khiatna limlim pen kikhen, kikhenkhia cihna hi a, i pumpi le i kha a kikhenkhia hi. Topa Jesu a sih ciangin ah zong, a pumpi le a kha kikhenkhia hi. A pumpi cih ciangin ah a Jesu mah hi a, a kha cih ciangin ah zong Jesu mah ci ding hiam? Tua, ama i hihna a kha pen hi. Tua hi in ah, ama kha pen Pasian in ah, aman mihing kha nei lo maw cih zong lah Lai Siangtho hong genzia hi tuan lo hi. Ei dan mah in amah zong a pumpi le a kha kikhen a, a thawhkik ciangin a pumpi le a kha kigawm kik hi. Tua hi in a pumpi tawh a kha tawh Jesu hi a, tua Jesu pen za a za mi hi in za a za Pasian hi cih tua bilbial tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong pia ta hen.